Tervitus, Merike siin numbrite keelest. Panin eile YouTube'i sellise pikema, issand, mis asi see on, video. Lähevad sõnad suus sassi. Kes on sündinud 3. päeval 12.21.30. Tegin seda üsna hilja, selles suhtes, et tulid emotsioonid üles ja kuna mäletad, ma ütlesin teile kõigile seal videos ka, kui te veel juhtumisi pole kuulanud, siis minge kuulake. Eks number 3 kehtib ka nende kohta, kes on märtsis sündinud. No eks siis mina olen märtsis sündinud. Ja see trigerdas mind päris mahlaselt. No mis ma ütlen? Üldjuhul ma ütlen seda teile niimoodi, et mis seal trigerdas, siis see, et kuradi ma hea maskikandja nagu. Ja juba kohe lapsepõlvest peale õpid kohe ära selle vaata, et kohe mask ette, hommikul ärkad üles, kohe mask ette, endast mitte midagi ei räägi. Üldse ei ole kohe selline, nagu tahad olla. Ja niimoodi kohe nagu suureks saades, pikalt ja kaua. Kirjuta kommentaaridesse, et kas sul on sama case. Ja siis käisid igasugused mõnusad tunded läbi, selline kahju hakkas endast ja siis oli see, et mõtlesin, et siit ja kõik on tegelikult väga hästi, et kõik, mis tuleb, peabki tulema ja selline. Siis mõtled, et miks me niimoodi teeme, et nagu päriselt ka, et no miks me teeme niimoodi, et me seda maski kanname? No hea küsimus, mina ei tea sellele vastust. Et sina, kes sa tead, siis kirjuta siia kommentaari. Aga mul tuli teate selline mõte. Ma tahan kõigepealt veel jagada seda, et mul on hästi toredad 2 naist, kes on sellised, kuidas ma ütlen, nad justkui toetavad mind kogu aeg, nad on kogu aeg olemas, nad on nagu minu selles suhtes, ma väga loodan, et te ei solvu, et selles suhtes ma ütlen, te olete nagu minu selline hea vari. Te jälgite mu kanalit, mis on hästi vahva. 2 naist on, jah. Üks elab Soomes, teine elab Eestis. Ja nad hakkasid mulle Messengeris kirjutama ja nagu mega armsad naised. Mõlemad. Ma olen nii tänulik teile. Ma igaks juhuks ei ütle teie nimesid. Aga ma tean, et te vaatate mu YouTube'i kanaleid. Ja tänu teile selles suhtes, et ma ütleksin niimoodi, te nagu peegeldate mind. Te toote üles vahepeal mingid asju, mille peale ma pole ammu mõelnud. Ja siis jälle mõtlen. Võt niimoodi, ma tahtsin selles suhtes nagu tänu avaldada teile. Ma ei tea, miks ma seda, mul ei olnud plaanis üldse teist rääkida millegi pärast. Aga ju siis mul nüüd pidin selle ära rääkima. Tahtsin teile kõigile meelde tuletada, et ma olen väga tänulik, kui te saate informatsiooni sealt YouTube'i kanalilt. Siis jagage seda infot teistega. Mu silmad vilguvad kogu aeg mujal, seepärast, et mul on siin koerad. Näed, mamma jalutab siin. See, kes on hästi aeglane, see on 13-aastane, see vahepeal ei näe, ei kuule. Et siis, kui ma riidlen teda, siis ta üldse ei kuule. Siis ta vaatab kogu aeg kuhugi mujale. Ja siis, kui ma talle nina alla mingi toidu panen, siis ta kohe jookseb. Nii, tahtsin meelde tuletada. Kui te leiate huvitavat informatsiooni mu kanalilt, olge nii kenad ja jagage seda oma sõprade tuttavatega. Seepärast, et ma panen tõesti sinna selles suhtes infot, mis aitab kindlasti meid kõiki. See kuidagi trigerdas jah eile mind see number 3 kohta, kui ma rääkisin. Kuigi ma tean nii hästi kõigest juba numeroloogiliselt, ütleme siis nii hästi, väga hästi juba tean ja ma olen ikka endast sondeerinud kogu aeg. Ja tahtsin seda ütelda. Ma olen tänulik, et te olete siis erinevates kohtades mul kanalites ja nüüd on see hetk, kus ma tahaksin väga teha laive ja ma tahaks tegelikult veitsa küsida teie käest nõu võib-olla sina, kes oled siin juba pikemaaegne selline kõva käsi meediaalal või ma ei tea, kas on meedia, aga ikkagi, et kus kohas kannataks laivi teha, et võimalikult palju inimesi haarata, ehk siis mul on mõte teha kas YouTube'is, TikTokis või Facebooki oma väikses grupis. Aga see väike grupp on ka nii suureks läinud, see on üle 600 inimese. Et arvatavasti ma peakski küsima, et kui enamus on YouTube'is, siis lihtsalt YouTube'is teha seda. Ma pole kunagi YouTube'is teinud laivi, aga ma tean, et see on hästi huvitav. Et ma jälgin kogu aeg ju seda oma koolitaja YouTube'i kanalit, et püsida kogu aeg käru peal, nii nimetatult, et ma milleskist ilma ei jää. Ja siis, kui sa tead, oskad soovitada, anna mulle teada. Siis ma tahan ühte asja veel rääkida. Need samad minu 2 toetajat. Vot nüüd ma sain aru, miks ma seda pidin rääkima. Siis üks toetaja rääkis mulle väga kihvtilt sellist asja.
kuskil videos olin ma rääkinud siis kogemustest elust ja siis nendest kokku-lahku elamistest ja oma kogemustest, et ma olen 4 korda või? Neljandas suhtes. Ja et 4 sellist kogemust on olnud, et rohkem enam ei taha, nüüd piisas sellest. Ja 2 viimast olid eriti teravad pliiatsid selles suhtes, et ei unusta kunagi neid kogemusi. Et jätsid nii hingelt kui füüsiliselt sellised armid. Et aga tahan seda ütelda, mis minu suur toetaja seal Facebookis ütleski, et kõik need asjad antakse meile selleks, et me õpiksime nendest midagi ja muutuksime tugevamaks. Ja ma olen nii hästi nüüd aru saanud, miks mina need kogemused olen saanud, on see, et ma saaksin teiega adekvaatselt rääkida ja teiega ka jagada selles suhtes, et kui palju tuleb naisi ja ka mehi, aitäh mehed teile ka, et olete aktiviseerunud, kellel on need kogemused. Ma ütlen teile päriselt, et ma ei hakka mingiks ema Tereesaks, et ma ei hakka kellelgi seal kätt hoidma ja nii sügavalt lohutama, et kui ma näen numbrite järgi mingisugust asja, mis asja ma näen tavaliselt, kui te ütlete oma partnerit ja kui mulle kohe nagu punane tuli põlema läheb, siis küll sa tead, tunnad ennast ära see. Mul on osad kliendid, kes on saanud kohe, enne kui ma hakkan üldse analüüsi tegema, siis ma kohe tõmban niinimetatud kõne peale, et kuule, et kas sa ikka päriselt saad aru, kellega sa suhtes oled ja kuidas teil päriselt läheb. Ja, aga mitte üldse sellepärast, et hirmutada kedagi, vaid lihtsalt me kõik oleme armastust väärt. Aga on olemas teatud numbrid, mis on rasked numbrid ja need numbrid, need inimesed on ise hästi punes. Ja nad on hästi head maskikandjad. Ja nad vahest võib-olla ei saagi aru üldse, et nad on tegelikult punes iseendaga. Sest nende ego on hästi kõrge. Nüüd ma rääkisin täiega nagu ümber aiaaugu juttu. Ja, aga las ta olla niimoodi. Mul kusjuures üks toetaja ütleski, et ma järelikult ei ütle kõik asju teile välja ja üleüldse ma jätan midagi ütlemata, sellepärast kui see hambavärk tuligi. Ja nii ongi, ma täiesti vahest filtreerin seepärast, et ma arvan, et te paneksite mind kohe põlema, kui ma kõik ära räägiksin. Et las ta niimoodi jaokaupa ma luban, et aasta-aastalt kogu aeg ma muutun julgemaks. Ja, et elus on meil kõigil omad kogemused, et kes kellega ja mille jaoks. Ja siis samamoodi, mis mind isiklikult puudutab, ma mõtlesin, ma olen seda tegelikult nii pikalt saladuses hoidnud, aga mis ma ikka sellest saladusest hoian? Seepärast, et suur hulk teab mind niikuinii ka isiklikult, et ega ma mingisugune selline peidus ei ole olnudki. Ma lihtsalt pole numeroloogiaga valgusele tulnud. See oli mulle endale ka uudis, et ma sellega tegelema hakkan. Et aga selline uurija ma olen kogu aeg olnud. Tahtsin seda ütelda, et mul on jah kogemus, mingi karv on silmaaugus, et mul on surnud ära üks laps ja see oli hästi julm kogemus ja see kogemus viis mind, ütleme siis 8 aastaks umbes, ma olen näost punaseks kohe, see on liiga selline isiklik, aga ma tahtsin ütelda, ma olen nüüd nii palju kokku puutunud klientidega, kes on selle kogemusi läbi elanud ja ma neile isiklikult olen seda öelnud, et ma tean ja ma saan aru. Ja ma 2 aastat olin nagu ei kuskil maal, ma ütleksin niimoodi. Ja see jättis hästi tugeva mulje, ma mõtlen jälje. Ja ma tõesti annan endale medali ja oma selleaegsele elukaaslasele laste isale, et me tulime sellest välja, et me oleme normaalsed inimesed, et nii lihtsalt ongi. Aga see oli kogemus, mis me pidime läbi elama. Ja nagu ma ütlesin teile kuskil ammu mingites videotes, mul on kõik okei, et ei ole vaja kaastunde avaldus mulle saata, et sellised asjad mulle ei meeldi, ma olen selline suht konkreetne, et ma olen mina ja siis me, kes me oleme selles asja sees olnud, me oleme kõik selle leina juba läbi elanud, see on kõik läbi töödeldud. Et aga see, kui ma hakkasin ennast analüüsima, siis tuli välja see, et ma olen kunagi teinud enesetappu. Ja mul on selline hästi huvitav kood vaimsuse kolmnurgas, enesetapu kood. Ja ma olen teile sellest rääkinud, sina, kes oled kanalil juba pikemat aega, sa tead, mis ma rääkima hakkan praegu, aga sina, kes sa ei ole mu kanalit jälginud, siis sulle on see võib-olla uudis, et on olemas jah, täiesti selline kood. Ja vaadake, siin ongi see nagu ristiriid
see on soome keeles nüüd selline väljend, aga äkki on eesti keeles ka. See on see, kus mul nagu vapsee läksid kõik asjad nagu risti. Siis kui ma olin selles hetkes, kui see juhtus, siis see oli nii valus. See oli nii valus, et ma ei oskagi nagu seda ütelda. Ma nagu ei saanud üldse aru, miks see niimoodi on, miks elu on nii ebaõiglane. See oli mega kogemus. Et ja siis ma sain aru, et ma olen eelmises elus võtnud endalt elu ära ja ehk siis minu kallid inimesed on jäänud minust ilma. Ehk siis vaadake, kas te olete tähele pannud, et sellel aastal on suht palju enesetappe olnud. Numeroloogiliselt ma olen natuke seda analüüsinud ja minu jaoks on see märk. Ma ei ole mingi esoteerik. Ma ei näe mingeid maagilisi asju. Ma tunnetan teatud asju, aga seda läbi numbrite nüüd rohkem ja rohkem. Et 2025 on lõpetamise aasta ja need inimesed, neil tuleb mingisugune riistiriid iseendaga. Mina ju ei tea, miks ma eelmises elus kuskil eelmistes eludes olen endalt elu ära võtnud, aga selles elus võeti minult ära nagu umbes sulle tasuks, et siis sa tead ka, mis tunne see on. No ikka räige tunne on ja aitäh. Ei taha enam seda kogemust. Võite kommenteerida, kellel on selle sarnane kogemus. Ja seda ma ainult ütlen, et ma ei hakka kõikidel vaatama, kas teil on enesetapukood seal. Selles suhtes, et ma teen seda ainult siis, kui on see pikem teenus ja sünnikaardi teenus, et sealt tuleb välja see kood, kui see kood on seal sees. Kõigil ei pruugis olla, seepärast, et meil on kõigil mingid omad koodid ja ma ütlen alati, olge õnnelikud, kellel koodi ei ole. Ja, selle rääkisin ära. Siis ma tahtsin ütelda see minu üks toetaja, ta on nagu nii mega armas. Ta on sündinud samal päeval nagu minagi, siis nüüd sa said aru, kellest ma räägin. Siis ta ütlebki, et kogemused antakse eriti siis valusad kogemused selleks, et nendest õppida. Ja teatud kogemused tulevad meile veel ja veel ja veel. Ühed ja samad. Need julmadest kogemustest räägin, eks ju. Ja need tulevad selle pärast, et me ei ole siis eelmisest kogemusest veel õppinud ja me peame nagu tegema sellega 0-4 kõik ära tegema, lihtsalt saate aru. Et nagu lõpuks nagu aru saama, et see, all right, nüüd ma küll hakkan tegema mingeid muutusi. Et nagu, ma mõtlen, et mis asjad me oleme inimesed, et me niimoodi nagu õpime läbi valude ja siis nagu jälle ei õpi ja siis kanname maske, siis tahame kõigile meeldida. Ja nii edasi. Nüüd ma juba nämmutan. Ei olegi teil vist enam midagi rääkida. Ma võin rääkida palju tegelikult, aga ma ei taha mingit sellisest enesehaletsusse nagu minna. Seepärast, et ühte asja, mis ma tahtsin ütelda, et mina olen olnud maskikandja ikka päris mega kaua. Ja ma lõpetasin maski kandmise ära nüüd äkki 2 aastat tagasi varsti. Ma mõtlesin, nüüd on kõik. Nüüd mina enam ei taha. Ma ei taha kõigile meeldida. Ma ei taha olla kõigile hea. Ja ma ei ole ka paha, ma olen tegelikult üdini hästi empaatiline, hästi sõbralik ja mõndade inimestega ikkagi kohe ma langen, teate, nagu nii kui ta tuleb mu ellu mingiks ajaks, mingiks hetkeks, siis ma kohe nagu langengi sinna, oi kiisu, miisu. Ja siis ma olen enda peale nii närvis, nagu ma mõtlen, et oota, mis mul jälle viga on, nagu kohe langen jälle sinna samma. Ühesõnaga õppida on palju, jah. Et teie siis number 3, teie eriti, teie video oli eile. Ma tahan teile südamele panna, et te ei pea kõigile meeldima. Ja see, et te särate, teid nähakse, et olete publiku eest, olete vautsi-vau inimesed, siis see on kõik sellepärast, et te tegelikult ei näita üldse, mis teie sees toimub. Võib-olla su hing nutab sees, võib-olla su süda karjub millegi muu järgi. Ja number 3 on üldse selline, mis ma nüüd ütlen teile kohe päriselt. Te nagu näitate välja üldse sellist elu, mis te tegelikult ei ela. Ehk siis te võite seal Gucci-Mucci Versace riietes käia ringi, aga tegelikult teil on nagu megavõlad. See lihtsalt on paratamatu tõde. Ja te võite saada mu peale kurjaks. Te võite kirjutada mida iganes tahate, kuigi ma arvan, et te ei tee seda. Seepärast, et kui sa nüüd hetke maha rahuned peale seda, kui sa mind kuulisid, siis sa saad aru, et ma räägin ju tõtt. Et lihtsalt nii ongi. Aga mina tänan. Näete, mingi 15 minutit lihtsalt lupstigi räägin ära teiega siin metsakäigul. Mul tüdrukud, ma kutsun koeri tüdrukuteks, nad kogu aeg vaatavad, emme päriselt nagu kogu aeg räägid või? Ma kutsun ennast emmeks nende jaoks. Nad praegu ka vaatavad. Okei, et ma väga tänan, et sain teiega mõnusalt aega veeta. Kommenteeri, kas sul on kogemusi, mis on tulnud jälle ja lõpuks saad aru saanud, mida see sulle näitab, kuidas ta sind triggerdab.
et anna mulle märku ja kui on mingi väga isiklik asi, mida sa rääkida tahad ja siin ei taha avalikult ütelda, siis lihtsalt sa võid mulle kirjutada. Ma kuulen sind ära, ma luban. Saadan sulle ka vastuse, ma luban. Kui ma ei tee seda kohe, ma teen mingi aja pärast. Võib-olla läheb päev või 2 läheb mööda. Ja ma teen seda. Ma teen seda isiklikult. Mul on küll abiline olemas, aga abiline ei vasta sellistele küsimustele, kus midagi väga isiklikult räägitakse. Ja ma olen oma abilisele siiralt tänulik. Ta on minuga samal päeval sündinud. Ja võt nii ongi. All right, mina tänan ja mäletage, et juunikuu on 11 armastamise kuu. See on number 6 energia. Eelkõige armastis ennast, siis armasta oma lähedast. Siis juulikuu analüüsi kallal teen juba tööd. Aga kes on vähegi nutikamad, siis kuulake seda, mis toob suvi. Siis ma rääkisin seal ka teile juunikuust ja siis teil on vaja lihtsalt 1 number juurde liita, siis te saate teada juba, mis on teie juulikuu. Ja samamoodi, kui liidate 2 numbrit juurde, siis te teate juba, mis on teie august. Ma olen andnud teile kõik spikrid juba ette. Et nagu mega lihtne on kõigest aru saada, kui te hakkate vähegi minuga kaasa mõtlema. Ma räägin vahest võib-olla liiga kiiresti nendest asjadest, sest ma olen selle asja sees nagu nii üdini. Aga ma luban, et need inimesed, kes vahest tahavad lihtsalt rääkida minuga mingisugusest leivaretseptist, siis ma võin ka rääkida, kuigi ma üldse kokkaja ei ole. Ma saan söögi tehtud küll. Aga see ei ole asi, milles ma tugev olen ja nii edasi, et ma oskan ka mitte numeroloogiast rääkida. Aga see on see kanal, kus ma saan seda teha teiega koos. Kuule tšauki. Ja nautigi teineteist, naudi ise ennast, ole tänulik endale, et sa oled olemas. Käi peegli ees, kiida ennast ja ütle endale, kui ilusad silmad sul on. Kallis mina. Tšau, Ameerika numbrite keel.